Hello bayapsong, hwnkhe haino hai lamsogo norokno tini ani kwtal video. Hwnkhe bayapsong norok nai naidi, khoroksa chini bukhukjwk tei khoroksa chini takhuk tamo wnglaikha, tangwi walaikha hajra bai to kisa nai naidi. Tama? Thuma kwrwi. Hwnkhe a bwrwi tongwi call khai sahor. Ha? Norok miya. Norok miya 12:30 o duty ni phailaio. 12:30 phailaio norok return khlaiwi duty khaya kwrwi. Ha? Bo jaga thulai norok chwlani room o thangwi manjagwi. Nwng room malik nor tangwi thang thwi. Ha? Bwsai tongtwtwi. Miya diboni 12ta ni hoite kwmalaijak, tini phungni 9ta malaio, tini 7 tarik, miya 6 tarik diboni 12ta o kwmalaijak. Tension, live nai tongbaikha. Sabo bai thangwi thwiwi video recording khai tujak, norok a chwlani room o thangwi manjagwi mani. Sabo bai thangwi thwiwi, mokai bahanajwk, mokai bahana bibijwk. Ha? Norokno ek logi duty khlai riya hinwi uansukmani, norok tongwi ek logi duty khaina muchungjak norok. Ha? Iko. Ha? Take lachijak kha. Nong room kwrwi da? Nong room kwrwi da hwno, nong no phunuknani. Ha? Norok room kwrwi da thunani, nong room kwrwi da thunani, ha? Norokni room kwrwi da thunani, norokno o room o 12,000 rang riwi, mangana da toni o room 12,000 riwi. Norok chwlani room o thangwi, thangwi tongwi thuwi. Ha? Tangwi thuwi. Ha? Tabo norok khe lachijak kha live video khaio hinwi. Ha? Tama? Tama? Bwsai tongtwtwi miya diboni 12ta norok duty khaigra phirok phaiwi chwla room o tongwi thang thuwi. Ha? Bayapsong norok nugwi mankha na khoroksa chini bukhukjwk khoroknwi tongo, tei khoroksa hwnkhe chini takhuk, hwnkhe already bwsai naharjak khoroksa tongo, tei khoroksa hwnkhe sikla. Tangwi borok walaikha Hyderabad o. Hyderabad o borok wngkha samung khlai tongnairok. Tei borok kotor kotor no chongjak Hyderabad o, tei salary rok borok kwbang no manwi tongo bayapsong. Hwnkhe norokno tini ang swbai sukruk sai khwna rwnai, o video ni bisingtwi norok kaham khe buji mannai bayapsong. Norok first to last tang video no nai tongdi kaham khe. Hwnkhe bayapsong samung khai tongmani tamo wngkha khoroksa chini bukhukjwk hwnkhe kaijak tei khoroksa hwnkhe sikli borok bini bahano ok. Hwnkhe borok room ni phaikha samung khlaiwi. Hwnkhe borok tamo wngkha room malik, room malik ni oro thangwi thwikha dino. Hwnkhe amono chini takhuk tamo wngkha belai khe jolijak kha, tangwi abo hai wngnani nang hwnwi. Phiya bo tangwi bo jolijak kha, bo lachijago aboni bagwi ta. Lachijakmani bagwi bo belai kheno jolijak kha, hwnkhe abono twino bo oro video live khai phunuk kha tangwi jolimani bagwi. Hwnkhe emon khai abo hairok chaya, tamo hwnkha hinkhe nini room tongwi nwng tamni buini room o thangwi thwina ba, malikni room o. Hwnkhe abono twino tini norokno ang sai tongo, norok kaham khe nai tongdi, norok kaham khe buji mannai. Bwrwi borok hwnkha hinkhe belai kheno kaham khe tongnani nango tei nijini saini kok khwnai tongnani nango, abo hai kok khwnaya wngmani rok belai chaya. Tamo hwnkha hinkhe nwng khoroksa kaijajak ba nwng tongthokna phano muchung tongkha, hai phano to nwng abo hai wngmani kok ya de. Tamo hwnkha hinkhe nini bwsai tongo, nini bwsai bai kaham khe tongdi. Bo ayang ayang thangmani slai, abo belai swrwngjaknai kok bayapsong. Hwnkha hinkhe kwbangma borok kaham kaham nini tongmungrokno swrwngwi mano. Nwng okra borok, nwng chwrairokno phwrwngdi, kaham khlai phunukdi, hwnkhe se tabuk chini somajo teibo kaham khai sikito wngnani tei swrwnglainani chwrairok phano wngthung, okrarok phano wngthung. Chwrairokbo jora jora okrarokni kokno bisi naharwi swrwngkugo kaham kaham. Phiya chwrairokni tongmung chamungnobo okrarok swrwngwi mano. Abo kuno nini ani cherai okra hinani kok ya bayapsong. Abo hai. Hwnkha hwnkhe kwbangma phatar hasteo tongwi tongnairok baksa baksa atwi phano wng tongmano, baksa baksa ba kahamno kaham kwrwng kheno tongbaio bayapsong. Hwnkha hinkhe abo hai wngmarok belai kheno chaya. Samung khaidi tei rang kwbangma ajidi, kwbang kwbang salary mano. Jeswk iya tongwi mankha hinkhe aswkno teibo salary bari rwk, bari rwk khai bario tei aphuru hwnkha hinkhe job ahaino wngwi thango samung khlai tongnairokbo. Hwnkha hinkhe bayapsong abo hairokno belai kheno selengma singcha tei lachima singcha kokthairok tei aro bihik bwsai bwswk se kha dolaiwi walailaikha. Aswk phiyaba saimano social media o viral khai rikhai o video chini bukhukjwk khoroknwi, khoroksa kaijajak, khoroksa sikli, borokni opman wngnai. Hai phano tongwi maya, tamo hwnkha hinkhe norok swrwngdi, rwngthok rwngthung hwnwi tei next rogo abo hai ta wngthung hwnwi social media o viral khai rikha chini takhuk. Abo hai se hwnkhe bayapsong tini ni video aswk twi no norok buji khnani kha khlaio. Tini video o belai belai kheno hambai.